Whaawawina o le au unanga lau EFKS TV nei foi vaenga o le Afiafi ma le tātou porkalame maasani o le Suluaulama i Afiafi taitasi o le whaamalo i le whenga iei o le tātou atunu ia matiu te mawheau ese po whea lava na ngalue ma punau ai le nei aso whaamalo atu le tātou porkalame o le Suluaulama ia te utou malo lava ngā lulua le tātou atunu ia mai lava ia i la tau o lo tautuaina nei o tātou ainga manu ia se ia o mai i tātou o loo whainga luenga i le malo o le kalesia whaala poptonga tuma oti o pisinisi o whale o loa o whale ainga whale tali malo ia po whea lawana ngā lue ai ia ua whaasino mai e le atua ma whaonga i e le soifua le newa i tau wha malo atu le tātou porkalame o le Suluaulama e peo na masani ai ia Afiafi taitasi o le aso se fulu lima le nei o te sema lua ia fa pe sfuru lima nei lona winga to se fulu aso tātou tau nuu roa lea i le Christmas aso na whamana tuina whanau mai o le tātou li whaola lona winga to se fulu aso lo inga ta silva ia so i fitu aso maso i tot tātou tau nuu roa la ia i le aso Christmas pena ia i nei tau sanga malo laval malanga le tātou tunu malo le ngā lulue ia malo foi ia le whenga ia i tiute ese i so se mea lava sanga lue ne ia so wha malo lava le tātou Suluaulama i lo mapu mai ai i whiau foi mga lue ngau le ne so i lo tātou tā pena wha whilo ai wha iungo le vai aso tā au foi las freile ia o wha tine foi whiau mga lue ngau le ne vai aso malo lava ngā lue le tātou tunu i so se whiau i so se tiute i so se mea sa whi taitunga ia i le ne aso ia au whenga e foi ma tiu te mga luenga ua tutofi ai le soifua ma leola wha leo pele nganga wha afitai ma le wha malo i tātou langolango au tū o le tātou mtanga luenga o pisinisi ala manue ma leipa o le tātou whale o loa o le SOS ia wha pia foi le tātou papa instant koko Samoa o loo langolango mai pia le tātou porkalame nei o Suluaulama wha malo wha afitai le langolango mai whai e pia o nitu ina atu nei porkalame ia wale mo mai mo fa fonga si o tātou tunu le ngata i Samoa nei ai fa pe foi tunu e mau fa malo mo tu se la fai malo mo ngā luenga sa whenga i nei aso malo ia manono ma polima o upolu nei tu moa ia maua mal tātou fa salonga fa malo atu tātou porkalame o le Suluaulama fa malo i le kalesia mo na tiu te fai au whainga luenga tofia le atua i so se kalesia ma so se whatawhai taulanga ia whamalo atu tātou porkalame le Suluaulama ia te utou lau whainga luenga ta mao le kalesia mo lātou whalitua ma le loa lau whainga luenga i whawhengainga ma whalitua ma lo lava le whaitatalo ia whamalo fo i le whenga ia i fo i o utou ma tiu te ese o le nei fo i aso ma lo lava i le au whailotu ia mai ai o na whaululunga i so se kalesia se ia o lava i le au whainga luenga tutofia le atua o lo whitai tunga ua le tala ino le tala leia le atua i le ngata mo Samoa nei ia e whapea foi ia tunu e mau au mau le mātia e ina i tātou tangata whamalo atu ia te utou whamalo i le tu whale o le malo Tapuaiga le au le malo ma le suiao ma o la whalitua ia whapea foi le tamaitai palemia ma le sui palemia ma le kapeneta o le fong fetalai ma sui fong fetalai ia whapea ia whaipule ma lava o le fono whaitu la fono le malo Samoa malo ngā lulue ma le whauina o tiu te whai e ala i upu whai malo mo le manuia lau tele o si o tātou tunu wha malo i mtanga lue ngā le malo mai ai whaululunga se i o i le au whai ngā luenga atoa malo lava mo ngā luenga ma whaatino fo i ne aso pea o ana nei ana nafi len fa umai ia si fono tanga len na fa ia le tanga luenga o fesota inga fa ona po nei MCT ia fa pele vaenga ale UN ia pea ma le vaenga le ITU sa fa lato felo inga mas fono tanga ia sa fa lato felo inga mas fono tanga ia po ni ala fo i fa le ya tili ai
ia le aunanga wha teknolosi tono si o tātua tunu, le ngata i le tanga luenga le malo, wha pia fo tanga luenga tō maoti, mai maupe ana alwato i mal TV lua i nā, ia e tonu ai wangalo, ia e mana ia fo i talo atu, tu atu ai mal TV lua i nai vahenga na, ia wal TV fo ia, wal TV fo i le wala vei lalo le vahenga na le titito wha teknolosi, ia e malo lava, malo lau whionga le Living Star, ia fa pe fo ile ofisira pulenga mal pulenga atoa ile inai vaenga ia mo le anga ilumo le tatu tunu ia lai au nanga fa teknolosi ia ma so ta inga fa ona po nei malo lava ile mtanga luenga le msit ile tuma tai pule mal pulenga mal fa inga luenga ia fa pe fo le tapo inga le fionga le minister malo mo me sa fenga ile ne yaso fa malo atu ile ne tatu matu tua te mama tina fa murmuri o tātou fale ia fa pe foi ia le au tātou matua marolo pensione malolo fai talo malo tapuai ia wai manue foi ne yaso ile tapuai inga utou malo foi mo tiu te fai sam fai ona tau fa tino ina le yaso ia fa malo ile au tautua ina tātou ainga le ngatai le te penanga o le tuifafo wa inga o le whaatoanga, te pena ina o le ngā sesenga, wa ainga ese o le ainga, loto i whale ai o le li o le ainga, wha malo e tautua ina. Wa inga o nei whanau mātua, ma le whanau la haiti, ia wa ainga umala wa whapena, whi ngai fo ima tiutem whaiwale nei aso. Ia wha malo atu le tātou porkalame Suluaulama e tautou, ia wha malo le loa, tātou paanga i le ngatai samo nei, ia fa pe fo ia tunu e mau mai tātou fa sa launga le ia po le ale taimo le aso po le ale aso ia malo lava ngā rurue i le nei fo ia so fa i wina manuia ona fe au mo na ngā ruenga fa malo ngā ruenga au vaenga le ngā rurue fa vai taimi malo lava ngā rurue ia fa malo rosi to titi fo ia o staimi malo lo ai tātou ia le ngata fo ia auto ia o ngā ruenga fo te langona e walata na po le vai sofou ia te langona le umal vai sofou ia e malo lolo fo inga luenga le tau sanga ia na pa lolo mo Christmas ia ne to ia fo ile na yaso ia malo lo mo ia lo male lua o lua ia e sa une pena nga luenga mo le lua o lua to ai malo lava nga lua le tatu tunu so se tiute ma so se fe au sa fe nga ile ne yaso po fe lava tafa ia o le porkalame lava ia le Suluaulama ia o le talo atu mfa malo atu tau tai ia e fe au mga luenga o le nei aso wai umanuia fo tal tonu al porkalame ia ua tau nu umanuia o tātou fe au mga luenga e o la fo inai ve singa na fa polel ma fo fau ia manai mea na fa o soita ma fa o sa fa noa noa ma o sa fa li ia au o pule alofa lava le li e tau mai le tau nu unga manuia tātou fe au mga luenga o le nei aso la fai tātou fa fianga toi fo i mai ia se whaupoponga le tātou porkalame o le whamalestino le ola. Whawhiawhianga, so ai ma le tātou porkalame o le whamalestino le ola.
Exercise is life. Famarostino oleola. Mal famarostingo e mo lava o nga fabebela ro kingo. Akau e kemi la failo exercise o mafangfang ia po rusi mo ko ia. E so ro kingo ia lela la amaka i pula o pe skip. Ia lela amaka ka exercise ro ka o skip. Saule pongisa, o ka amai le fili o le li o nga whainga ka. O kongu mga seu a o au, o menga le mawhai e o a au. O mea fole pope a ka whao, ua tangu oi wau a mea mai lo kingo. Sipala wa ai wale mangingo, e mongi, suliki a tolo lau tiki a ki le vilo. Waka a ngata ai a pa ofu. Pogo leo se kuka iskura, so 20 seconds, 90 seconds. Wane vela ia, lela e sound to go wale. O tamalo siu. Le pewa pewa fo mo fa e mo fa vai to mo fa vai o vai o vai lo vai aso solo mga pala ka ko fai ka ko vai o mo vai e ko i apa de le yo vai man lo show square ya pa ki le ro ki ku le lunga e kai ko wa se ke fa as do o leo lim on feature ado iba solo ya como foi lá é 30 seconds que malo lo manga ya coar foi o liseu check Babela pulang e fai lo po kasi o kele uma ila gale Fai malo lo vai la kape ko le lo manga va pasu se con de kilia lo manga Fai lo se ki murmur Ol fa vai a lo ki ngor na ko vai As do lim on fit jar e spolo ja så var det like kigge hos far nu ja mai dole ja sa la mo ja allo kin as go lima como sao manga ko dua se ke fai as lu in on fit iba for lo fa long o ki ga vai e fa lima ai I want food ya la seki as o luma la vai man ko luma vai ai de fai ku le la fai ku vai pe e pe la pai le ya ku le pecco o vai se uno la tas due ma prima ya como ratio vai lungo stand 30 seconds no se ki mulmuli as dua, dol, bah, lima. Ahora no hay más. Ya, me un funo le fatte pure lo qua. As lo qua. As dua, dol, bah, lima ya coma. Si fa sao manga. Ya cuidado. As dua, dol, bah, lima. Ya coma ya cuidado. As dua, dol, bah, lima. Yeah, okay. Mo fo mai lunga malo. Stretch your way, ko mai vai lunga. Stretch it. 10 seconds. To the floor in the driveway. My head is aching. Exercise is life. Famarostino oleola.
Exercise is life. Famalustino oleola. Ia o le whaupoponga le nā o tātou porkalame o le whamalustino leola. Ia e pe whaona ia i nei aso. Wha leolenga whautaitele le awhionga ia tole whaoma le tātou whalkoleni o le Hims Fitness Center i vaiva sitai. Ia o tāpenanga o le tātou whamalustino le nei vaenga o le Afiafi. Taulongo lava le tātou porkalame whamalustino o le vaenga o le tau soifua maso tātou wola. Tau ana whai whamalustino o le Afiafi. Ia po le afu le taimi. Ai afa alua oka kua mangai ia pe fa pe o le tai o le Afiafi. Ai whai whamalustino. Ia e fua fo ia o le whamalustino e fitau i mo oe. E le tua fo le tātou whamalustino le avatu. Ia o le whiaulawa ia whai le whamalustino. E tala whiunga mo lau soifua na wa iai, mo le mamafo lau tino. Ia pe fua fo i ni ngase o lau mawai. Ia wana i fosia, ia na i tupo ini si whawhita au li mo oe. O le talo lava le tātou porkalame, o le whamalustino, le vaenga o le tātou soifua maleola, e tatau o na whai le tātou whamalustino. Po le ale teimu le aso, ia o le Afiafi lava ia na le lapo. Ia o le ala leo le tau whamalusi o le tangitangi o le tātou porkalame le Suluaulama ma le tātou porkalame o le whamalustino leola. Ia wana i e malo lo le Afiafi nei. Ai le ia isau whamalustino o whaia. Whamalustino leola o le tau mafa ma le tau mafa i me ai pāleni. Ia po le tau mafa te tau. O le tau singa o le tino pāleni. Ia o le tino momosi ma le soifua umi. Tino pāleni. Ia o le whapāleni lo maualunga. Ia i le puta o le tino. Wa ile stangata foi le lo na winga pupu. Ia lo na winga tau na fua ia i le puta. Ia umi, ia e whapena foi on fai. Ina ia pāleni o tātou tino, i o tātou maulunga. Vaenga whapena, ia ona ilo ailea, ia o lai pāleni a le tūlanga la ia i tātou. Ia le pāleni longa wina, e lua mea ua puta tele. Ia pe pae e telefoi. Ia taulongo lava ia le tātou porkalame, whamalustino leola, po le a le avanoa e te whamalustino ai o le nā. Po le a fo le whamalustino, mwhaina e whai o le nā. Al tātou porkalame lea, se whaupoponga na al tātou porkalame whamalustino leola. Whawhitai la whionga ato la fōa, mal whalkoleni al Hims Fitness Center, ia whapea fwela unanga al tātou EFKS TV, taulongo al tātou whamalustino leola. Sa se ato e whaise tātou whawhiawhianga, ia ato e fwoi mai, ia te pena mai loe leo al tātou Tapuaiga o le Afiafi. Yes,
Samoa lewa. Ya, toi foi mai tātou por kalame se sila sina le ndava I lo saonga le mu. A fai wata pena nga I le fale sila sila ne tau avei no lau ta vale. Ina ia saonga le mu tātou nei vai ngole fiafi. Mau mai nei li potia nei nga uta tātou fale mai. Vivesi nga uta ono telefoi nei tangata wale malolosi nei vai tau. Ya leo fasolo a koa ya tātou ta vale nga ukama ka ukia. Si sila fole me pakail ta vale. Afa peo mo mal tātou fasolo longa ya tātou le e vai le rotoa tātou fale mai. Tātou skula tile fa fosila sila nel kapaka. Ya nei te wosos fusu anga ko ke ia le loa le fusul kapaka. Ai la tu le se pakal me la e te loa le tauntu ai lau ta vale. Awai lua me ol poloka yo le sta vale. Ya ma poloka ato el mga ala na tu le fitau ye lau ta vale. Yo isi ta vale. Ya o me o mai ta vale fa fu wa ko I kong. Si la fu nei vai nga ya fa mol mol ta tu tunu. Pe an fa yatu nga lue fa atasi al me sili ya al me le o se o me la tu o se me anga e to ta vale tonu. Ya fa e to il pu a fi fusu. Ele mana ya la me na wa ilo wa sasi. Ya fa ile wa la fitau I mo lo sasi na wa ai. Ya ele fa ali ai se mai a sesi. Wa lua mea o le ilo ai te le o mala mai tu la fono tau avita vale. Ya male ilo ai po fa le tonu lo si la fia. I le fainga le avenga le ta vale. Nei vaenga fa pena ai le se me ai silsilani nei vaenga e fa tau va. Ya ai e fa so I te le stem ya tau tu na nei vaenga il ta tu tunu le ngata foi ta pakal fal mai. Ya so se me lava. Ya o fa ye lo mai ai lo ta vale. Ya ona fa la ve ai nei stanga tala e tu fa la tum ta upu. Na tau tu na alta tu tunu se si le fa nei me fa ngofia ya. A tonu le fa ngofia ya oi. A tupu mea, ia whaalawe uma tua mai stangata lai I nā lewaenga nai te whai ilau whātu se ilau ta vale, si sila ina, a leise paka, a rue paka mal ta vale whaangana te sa vale mai. Ia nai whai maua lau whaamalostino mai, whaamalostino le ola, ia nai sa oile whai lau ta upu e te whai atu, ia leo latu whaatu lau ta vale I lumai nā pupuni mai sta vale. Ia na tele leo mea te tua ia tu e whai lau ta upu, ia latu e poloka umatangata na ua whoi mai. Ia ole au e whai a waula tau whi aule. Nei vaenga ia mol silfi al tātou tunu. Ia le tātou saonga le mu. Au leo ta pena mai le tātou Tapuaiga le nea Afiafi. Tāfo I le tu lai ono. Ia o le tātou Tapuaiga Afiafi. E pe ona masani ai. O le tātou tofi o le sunga ia lu tia haitang.
o le whakasa a le vili. Le wata pena mai mo le tātou whainga lotu le nei Afiafi. Mai mo mai tātou watunu i le whaawawina o an whawhiawhianga, tātou aunanga, mai tātou porkalame, sao tupulanga televou, nga tai leo vivi ngā le atua, ia whanofo maalua i pēr tātou whaamoemoe maloto mo whina ngalo, banganga, ia o tapena ai le tātou whainga lotu o le nei foi vaenga o le Afiafi. Manuia le ngā luenga o le tātou tofi o le alotu iai au maleanganga, ia au foi maleanganga lau whaafongfonga mai mo Samoa, ia e maua se ai o le tala le ia le li e ala le tātou Tapuaiga o le nei foi Afiafi atoi foi mai ia whaauau pele o le tātou porkalame. There's not a present for the
Talofa Samoa. O mai se o tātou whaafoil ve inga ma le whaaftai le atua. Awawa mai a foil nei aso. Inga luenga malawa singa ese safia ngai ma se o tātou watnu. Tātou tapua i le atua swafol te maa. Le alo ma le ngang sa. Amene. Awa o le whaiel fina ngalo o lo utamaa o le langi. O lo uso lea, ma lo utua whawhine, ma lo utina, tātou te talo. Nganga pa ia e lo mātou fisoa sansili. Fio mai ase i papati soina i mātou taito atasi. Nei o mātou whai aile nei Tapuaiga. I le whaasilisilina o lo lava vi inga. Ona o Yesu lo mātou ali i ma le whaola o te talo atuai nei. Amene. O le whaitawina o le tuspaia. Ma reko lo nam ta upe sfulu malua. O te whaitawina mai le whai upe fastful ma leono e whaangata mai i lona whai unga. Whaafong maia wa fionga pa ia lo tātou wali. O tautala ia le motu o tangata, whauta, wa tutu mai whafo o lonti nāma o na uso, o fia tautala mai ia. O na whai mai lea o le tasi a te ia, whauta, wa tutu mai whafo o lonti nāma o uso, o fia tautala ma oe. O na tali atu ai lea o ia, wa whape atu i le na tau mai a te ia. O ea lo tina. O ai fo i o uso. O na whaalo aloa ai lea e ia o lona ao i o na soo. O whape atu. Whauta. O lo tina ma o uso. O wa o le whaia fina ngalo o lo tamaa o le langi. O lo uso lea. Ma lo utofa fine. Ma lo tina. Whamanuia mai lea tu e ala le tātou whaitau whalong longo. Nisi o na fionga pa ia. Ia tu mau ia te alo na lava vi inga nei e whaavavau lava amene. O le launga le swafa malu le atu le tamaa, le alo ma le ngang sa. Amene. O la mose matua le launga le tusi sa whaitawina. O te fia whaongaina le whai upe 5 e whapea. Awa o le whaia fina ngalo lo tamaa i langi. O lo uso lea, ma lo uto whawhine, ma lo tina. O le manatua o tū o le neiva i aso il tusi al au leo leo e whapea. Awa o ina e a vea maainga. Awa o ina e a vea maainga. Learning to be family. Learning to be family. O te talitonu. O le whaavai mau du tū lea na whaia lea tua i le mae ai o lana whawhanga i le amtanga. Ina ua uma na whaia o atamu. Atonu na silsila atu le tamaa i le langi e le atoa le tausi mea o le whawhanga. Tu ulo i ailti na ama le whanau. Ua atoa le ainga o tausi mea o le whawhanga. Peitai ina uanga sala leo luai ainga. Na toe apa mai lava awa lofa o le tua. Ina se i toe wha au pea le ngafa. E ala ia Yesu lo na alpele. Ua whate ia le li whaola. I le tala ua tai ai lana wharongo. Ua tutu mai whawholo ti nāma uso. O fia tau tala ma oe. Whai mai lana whasili, pese i ua toa tā mai. Oi e alu tina, oi e uso. Ele o se ino, o se te ena o lona ainga. Ele o se pongisa, o se le fia whai ainga le ai. Wa mata o na nofo ilo, le nuu matangata ia Yesu. Wa iei fo inisi whasili, e winga ilo na poto ma le ata mai, pe maua mai whea.
o ana wa onga o tūlanga ese, o le iloa e lona tina, ma lona ainga, o iei nei Yesu i lona tūlanga whapitoa, o se tama whapitoa mai le atua, mo se wha moe whapitoa. Here's a special boy for a special purpose. E o lawa no whanga lea ua mau atu iai, o le sunako, o le fale o le atua, o le mautau lon tamā, a special place for him. O le no whanga ua amata ai o na fausia lona ainga whale langi, po lona ainga whale nganga. E le oivi, toto ma ano faltino, au so tanga i la le nganga, o i la tau e whai al fina ngalo lon tamā o i le langi. E mawhanawhana i le lofa, e langona i le loto le moni, ma le wha maoni o le atua. O ia o le tamā o le ainga. E usi tai, ma wha alongo e ua talia lona fina ngalo. E le eise isi me sili i lo le fina ngalo pa ia o le atua. E le itio nisi o whetalainga le li i whaola. Ai se tasi o ia tu ua fale, pa uso, pa tu whawhine, pa le tina, pa le awa, pa le whanau, pa whanua ona o lo ingoa, e maua e ia tai sau tua se lau, e whai fōi mana tofi le ola e whawau. O Yesu Keriso, o ia lava le mālo le atua, o le whapungai fōi lea o le saili, e si ona a inga whae laulangi, talu ai, o lo whane nefu pēa i lātou. Ia Yesu, o lo na a inga i Nasareta, o le a inga naulu whale mai ai o ia i laulangi. Peitai o ia lavo le alo le atua soifua. O le tamai whasino i le mālo i le langi. So se tasi o talia o ia, o whai o ia masuli o lo na mālo. O fōlinga fo ia, o le whata o tonga, o le tusi o mātaio. E bei ona iai le ngafa o Yesu i le amatanga. O le whae loa mai lea e mātaio, o Yesu Keriso, o le suli mai le ainga tuku. O ia o le taunu unga o le tele valoanga i whenga inga tuai. Ma o ia fo i o le Mesia, o le tupu o tangata i o taia. A whai o le ana tusi leo mātaio, o lona uinga e le i whaingo fie le amatanga, o le whawaina ma le ati na eina, o se ainga o le mālo i le langi e Yesu Keriso. Awa o le mesili foi ona whaingata, o le leta li tonu o lona nuu ma lona ainga whale tino i Nasareta. Agal fesili whatu manatu. Oi tangata la ainga moni o Yesu Keriso. Io e saia tamu whai awa au le tala i le maalo le tua, a toa matala whawhata oto, ina e manino loto tangata ia te ia, ma le winga o lona sau le laulangi. Ai maise i lona ainga so, na amata mea i le whaapulatu o le tala lei. E le ngata i lea, au lona poto ua whaalia ai, le tūlanga ese o ana awa onga mai le au wharasaio ma le au tusiupu. O le tupu le tupu fasili o tangata, o le tupu manatu ma mafu whaunga o tangata e winga ia Yesu, o le lau tele foi lea, o le o atu o le tala ia te ia. Na ia ngā lue ia maua, le loto talitonu, matalia tangata, ina ia vea i lātou, o na uso moni, ma tō whawhine moni, i lā le whātuatua. Na whai mai se tase ali poto, o fia o Israelu, e leise si me sili a teia, na ino leo o i Jerusalema,
ua whaaluai i le aipa ia. Mana ia le auso, mana ia fo ilona langona, peitai. O le talia o Iesu Keriso, ua talia fo le malo o le atua. O le talia Iesu Keriso ma whaatua tua iai, o le Israel moni le nā. O le suli moni o ia o le malo o le atua. Ua tātou iai le vaitau le ativeni. O le fio mai o le atua i le lalolangi e ala ia Iesu. I oe Samoa. Ua whaamanatu so o le nei vaitau. Au whaapewhia mai o tātou loto i whale. Ua vea ea i tātou maa inga moni. O suli moni. O uso matua whaafina moni o Keriso. O se whea au tā ua lea mo oe maa. O la Iesu. Wana o le whaia whina ngalo o lau ta maa o i le langi. O la uso ma lau tu whawhine lea. Tā ua sa o tanga Faltino. Ai sili pe a whai wa whapai e ina ato toa. Wa whaola ina whale a nganga i tātou. E whai maa inga o Iesu Keriso. O malo whale lalangi. O malo whapolkiki. O malo e sue i le tamao a inga ma le malo si o le tangata. A o Iesu Keriso. O ia lavo le Mesia. O le tupu o le langi ma le lalangi. O ia lavo le malo o le langi. Na wina mai. E sa ili o e mau. O le iloa i le malo tangata. Talu le angsala. Ina ia toa vatu i tā ua e toa se so o le tātou ngafa tau le langi. Se i toe whaulu whale i tātou ilo na inga moni e whawavau. Whai mai matua, awa o le whai alfina ngalo o lo utama o le langi, o lo uso lea, ma lo uto whawhine, ma lo utina. O le mnatu au tū, awa o ina e a vea ma inga, learning to be family. Ia manuia o no Iesu. Amene. Tātou pese il pese o saunia. Oh,
Mātou ifo ma le talo i le atua. Lo mātou ta māpa i ai o le langi. O leo lo soifua lava pea e whamavau. Le atua o le ola. Le atua o manuia. O le pule awau ma lava la o fio. O le alofa. Ma le alofa muti vale o ma lava o e lo mātou ta mā. Wa e au mai e le soifua ma lo mātou wola e au ria whae ungo le nei aso. I le file mu ma le manuia o lau o fio. E vivia e ai o mātou nei loto manganga e whamanu whanene e ina lo swafa pa ia. A wao lo walo whau sili lava lea. Whaaftai te le ta mā. I lau tau singa ma lau pui puinga ia i mātou i le nei aso atoa. Ai mai se nganga pa i eo lau taita inga. Ma lo walo whawhesoa sani mai ma taito o loina lo ati nuu. Mai mātou uma, i mea uma sa mātou whaile nei aso. Mātou te whawhui e toile vi inga ma le whawhitai ta mā. Whawhitai, whaifuina whatau nuu ina nisi o whamoe moenga. Lo ati nuu le nei aso. Whawhitai, i mea uma sa whaie lo ati nuu e vi i aila o fio. Whaftai o manuia tau si mai ai mātou uma le tino, o le mafau fau a maise o le anganga, ia vi i ai o elo mātou ta mā. Whaftai sili lava ona le taulanga tongi ola na sauni a Yesu. Tu mau lau fio le vi inga e whavavau lava. A o le iai lava se upu o mātou mutu. O loa lava ona e sila fio mātou tangata lilo taito atasi. O i mātou lava se whanau o se se maanga sala i lau sila mai. Ta mālo whai. Wha maanga alo mātou se maanga sala taito atasi lo mātou ta mā. Mātou te talo i lau fio. Wha manuia mai se o mātou atunu u atoa Samoa. A mata mai lava i ona tai whaale malo, tai whaale lotu, o whaapatonga ese, se o lava i a mātou whana witi, ta mawha manuia o mai mātou, whesoa soani mai. Wha manuia mai mātou umama se o mātou atunu, leo mai lau fio e pong sāwa ngai mai, ia e alofa whesoa sani mai maua sa mātou malosi a wanga luenga o le aso so ai ai o mātou maua pea le alofa lau fio alofa mai ta mā nisi nao mātou talo fatasi ai ma talo le leoa e le loto o tangata lavaia tu atu umbai o luma no mātou ta mai whai e lo lava fina ngalo pa ia ai o lava mo so mātou whatau anau. Au le file mu malmanuia oelo mātou ta mā. O le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou o li ima le whaola. Le mafutanga whai pēa ma oia nganga pa i ai. Ia lunga le oi mātou. Ma lau whanau whatua tua i lalolangi atoa. Nei, ma so umai whaavau lava. Amene.
le ngae o tupu matamali fa pe le fala le se e o fale polo to finga tulou lava ai fa ete fi mali fo iso manto le anto toa e mana tua fa pito ai le tapo inga ila o fionga ile tai fono fa pele la o fono tele le kalesia fa potopotonga Cristiano Samoa mo to fatua la o fionga ile tai fono a pele la a fono le komiti o tamao le kalesia mo to fatua sunga ito ina mo to fatua e le ngana fo ile tapo inga ina yo tato tamama tina pensione se tulo we wa mapuane mai le asaina o le ngasu o le taiao a wale tala lele ya ke wiso aya ile fa inga luenga fa wino le tala lele mo to falitua i so se fata faita ulanga i samo nei matunu e mamau se no ala utatalo po ngoto unga ile masa o fa inga tani fo launga i fi au matiute wala ese fo i o lo ma au alofa a wa samo le nei au lotu matitima mo le tawatia e ona fea ma toti tatalo ia tau yatu ele atua o manuia ia tele lama tama fana ue po tasi samo nei ma le lalong tele na yo matou tau a ingo paolo mangafa matou te maluai o wo foi mai tatou te masani ele ngalo lava oi e fa pe feo na matou folo mole ina se tu lo wanga lele ele lama matou upu tau fa la lanwai lo wanga lele mai a le loto e tamu sua ile fa aftai o le ale au nanga o le foi le vala uina matou te talo ye manuia o le atua e fatu lo tu lama ai o le avea foi le nei avanoa matou te fai lo atuai ma le fa lo tele wa afa tasi se fina ngalo matou matua fa le nganga fa pe le nei au lotu le afio lava leo le isao ile suai o le tuatanga loa o le sao fetalai afio me le sia o le sao voluma a fifio lo la usoli a le mamalu ya lu filufi ma le taulo miu ina ia fa ulu fa le ina ma fa pa ina lo tato malu tapuai o lea matou te vala o tuai ina ia afifio mai so mai ma liu mai matala mai ao tatou te fa uma fa tasi le nei fiau ai mai so le fa ofo ile tuo le nei fainga taulanga ina ia fai mona vi inga e fa vau o lona por kalame fa pea o le ata oto tu lava ia inga lotu fuafuanga le lei matala fea ngai e felo ia ma inga o wo foi mai masani e peo tatou tu manga e maseniai fa tua a waso fa pito nei aso tofia so luas fulua te sema lua ta lolo o le itulai ono ili taiao o le itulai tolu le afiafi po siva aso fareila so luas fultolo te sema lua le itulai malu le taiao fa mawina lo maau maleanga lelei o le itulai se fulu le taiao sa uninga fa pito le fa paieino le malu le itulai se fulu lua tau mafutanga le afa se fulu ma le lua fa lo longa masani ma fa tofa langi mamaia a o soifua lelei mo foi so matou malosi tatou te aulia ai le aso manu e tele le krisimasi ma le tausanga fou fa aftai sa unia Reverend le tone ma Carol Palala Willi au lotu e whakasa po tasi fale alili.
Toi taliu mai e o tātou porkalame ia u whaafonga o tātou tunu i nai whaasisi-langa fo i o mwhaiona maua o tātou porkalame o Suluaulama i le nei vaenga o le Afiafi. A o le whaasolonga o tātou porkalame ia o le tau le tūlai fitu ai le iwa kua le whaasolonga o tātou porkalame whaamalua tūlau whaafonga no le tuai o tātou Samoa taulongolongo i le Ponapo ia nai whaale tonu le malufia ia wa tuai i le tātou Samoa taulongolongo e peo na se e ailon temi masaini mai fitu i se mea po le tau le iwa po le afole iwa fo na po ia ona ua whatoa mai ona tautu whaatasi le tātou pultini whamalu lau whaafonga a whaasolonga le tātou porkalame le ne Afiafi a tā le fitu pea le to iese whaafitau le malafia ia o le tātou Samoa taulongolongo le nā tāri tūlai fitu so mai ai ma le tātou porkalame o le ala ta fitu mai Australia tale vai fanua ia tale tu la valu tato por kalame o le kerisimasi lo ainga pe ona fa o pe ne va yaso e fa leo le nga fa tele le sunga le toina sunga moli male mato e fa ka sai matau tai ia tu sai o le fa fia nga na po o le tato kerisimasi lo ainga o le fia finei pe tale tu la valu le o ta pena mai le fa ka sa fenga a mole a fa mo ne Afiafi o tātou kirisimasi so se mea o i kirisimasi lo ainga kirisimasi so se mea kirisimasi lo ainga e ta tala i tātou porkalame ne Afiafi a mai ale whakasa ia whenga ia ona so mai le male e whakasa fasto uta tau alunga i tātou porkalame ne Afiafi ia awane i misi a oe ia whaafianga e le i titi tāpenanga e peo na iai whaamalo i sunga i whawhengainga sunga lo pene ma whaltua ma le kale sia i whenga i le tāpenanga whaamalo sunga le asafo ia mta awha waikiki lau fili usai mo le tāpenanga i le neifo i Afiafi i le tātou porkalame na pe atale i tūlai walu whaamalo le sunga i whawhengainga ma le whaltua ma le kale sia i whenga o le tāpenanga le ngata fo i lea e whaamalo le sunga i amuaulu ma le whaltua Bale whatua male kale sia e whakasa i whasto uta ia mō tāpenanga o le tātou whaamoe le kirisimasi i lau ainga. Ai awane imsia ia o tāle i tūlai walu ia o le taimili nā tātou pō. Tāle i tūlai iwa ia o le tātou wata whaasolo masani me Klaus Tota whaiwai fo ila unanga le ne Afiafi i se ata tifanga leo ta pena mai ia il tātou e whakasa TV malana au unanga ia ai langolango ia il tātou whale o loanga le lei o le PSL. I ni whaataunga le vai tauanga tu kirisimasi afea ne tātou whale o loa le PSL. Tele lava o loa na iai e whaamalia i lo mana o iso se tū. Ia au na po e fo leo le po i le au nanga le nā tātou e whakasa TV mo le ne Afiafi. Whamanianga masani o asa soifua ia le ngata fo i leo a whaamoe o mwhain whaataunu uina le ne yaso ia po le whaiunga fo le neva yaso. Sanga whamanuia le atua pe a whapeo le aso na whanau mai ai. Ia sanga tulu i le tua le soifua ma le ola o le malosi ia lau le leili tino ia wanga wa ese ia wati ute mawhaiwa o loo whenga iai whamanui tele le tua ia soifua ia wa mawhai o nau le mai iai le aso se fulu lima le nei a le whamunianga mo lasik salaa ma le siona whalitua ia whaafou wai net i le tu sai male tangata fo fa upopo i le numero le ainga ona po tu sala le so sulfa o te sema lua ma lo fa ftai le li ia ua alofangia le ngase o faletua lasik ia le ua manuia le maitanga sa fenga ia tu ese ina mal pepe fo pepe malosi pepe lei e fa o popo fo i le numero le ainga le vai tau ia fa manu tele le tua i le lana me alo fataua ia muia foi o lua o lo fongia pe le tua le ainga e fa manianga le tatou Suluaulama ia te ulua ma le fale tua le vai anga le Afiafi ma lo lava ia le fenga e foi tiu te ma faiva ese ia o le nei vai tau ia le ngat foi le fa ma fananga le tatou porkalame pe fa pe o fa no le nei taimi ia fa mafana le nganga o le tua i le iai fa noanga
Whamawhanawhana fo le tātou por kalame a te pole vale. E whamoimoe lava I le li e toe mauai ia le mawhanawhana. Ia o a fo ia lau whanoanoanga lo ia I le ne vai tau. Tō manga pe I le li e fisosoa ni mai le tātou mawhitianga. Ia manatu le tātou por kalame leo le ne Afiafi. Tapena mai fo le tātou Samoa National Lotto ma le hit free. E whamai le tātou por kalame masani ai. A o a whasausaunga le anga tu iai. I le ne vaenga le Afiafi. Ia whai le mu le Afiafi. Fai fa tete, fai fa utauta, fai fa kerisiano, po whelava le aiai. Ia e fa umai foi fe au le nei aso, ia alo fa maile nganga o le tua, I mea uma le aiai. Vai le saunga le mu, a tau mawhaava, aua tau aveina le taavale, aua fai te telefoni tonu le taavale, ine toi foi manuia li fale, o lo fa tani maina I ainga. Ia malo lava tātou, toi wheloa I te mwha penei la soa tāiau, malo lava ngā lua le tātou tunuu. Ia a whaata o to foi tō whanga o le ne Afiafi. Ia sang whamanuia le atua I whenga e ima malolonga. Ia mai foi se malosi wa foi whi au mga luenga o lo whatal mai. Tātou whaato whaewa. Ma futa mai pēr la unanga lo EFKS TV. Ia se I pō fo le nei pō I ona whi au mga luenga I lana au onanga. Ngonuia le tunu pele. Tātou toi wheloa I tō whasoi fua. Fatalo fasa mo la fasa usonga le nei tuna le aso ma la se masani foi le nei Samoa National Hit Free ilon se masani numero se la uma le fa ma ya songa fua yes faraile va ya sasi ma o le foi fata simel I malo malo a war sakino tatso ma a sakina tatso ma wa vanoa nei e mafai ona I talo mai ai sa ile mai so lucky le straight solo numero sao box, tolu numero lucky, so es fatu langaina, front bear, lua numero sao ele pizzo luma, back bear, numero sao ele lua ele pizzo I tua, lucky one, ole numero tasi, ele pizzo luma, compo, o numero lucky, tolu, so es fatu langaina, LFI male straight, Yale na o mai au ni sakina tato maa, fasau ni losa upenim sa upepa, wa fa mama wino tato numero lucky manuel mate. So Ma'amua numero 5. The first winning number is number 4. So Ma'amua numero Iva. Second winning number is number 9. So numero 7. Our third winning number is number 7. So Fafonga Mai numero Mua numero 5. Numero Lua numero Iva. Ma numero numero 7. Yale na Samoa lau se ile na mo le nei tula le aso. Manu tele fasa usongo toe. So fasa fua.